Tapi dalam hadis ini dikatakan Siti Aisyah bertanya kepada Rasulullah setelah Rasulullah bersabda, "Laisa ahadun yuhasabu illa halak." Tidak ada orang yang dihisab oleh Allah melainkan orang itu akan binasa. Bagaimana orang dihisab akan binasa? Sementara ayat Allah berfirman, yang dihisab orang yang menerima kitab dengan tangan kanan maka dihisab dengan mudah, artinya selamat. Macam mana orang dihisab itu akan dikatakan binasa, sementara ayat berbicara orang yang dihisab dengan mudah dia akan selamat. Nabi bersabda, "Man nuqishal hisab uzzib." Orang yang disoal siasat oleh Allah, soal siasatnya itu adalah merupakan azab, belum nerakanya. Surah Mutaffifin artinya al-mutaffifin, orang yang menimbang timbangan dalam jual beli, baik itu dengan kilo, dengan gram, dengan apapun juga, dengan retail. Apa saja bentuk jual beli yang ditimbang atau jual beli yang tidak ditimbang secara umumnya dituntut jujur di dalam kita jual beli. Kalau dalam timbangan, ya kena jujur timbangannya 1 kilo 1 kilo, jangan kurang hatta 1 butir. Oleh sebab itu mereka orang-orang yang wara, bila jual beli barangan yang ditimbang itu dilebihkan daripada ngam-ngam sama. Karena khawatir kalau ngam-ngam itu takut ada masalah pada timbangannya sehingga mengambil hak orang walaupun sedikit. Kala ahadus salihin, saya ingat Sayyidina Hasan al-Basri atau siapakah, beli korma, kemudian secara tidak disedari itu beli kormanya tempatnya jauh. Balik ke rumah ternyata dalam bag yang diisi korma itu ada korma yang jatuh daripada pemilik korma itu, yang masuk melalui tepi daripada bungkusan yang dibawa tanpa disedari. Maknanya itu korma masuk lain daripada yang ditimbang. Dia pergi balikkan satu korma dengan jarak yang jauh, nak kasih balik 1 korma. Tak nak ambil apa punya hak orang lain. Walihada dalam baginda Rasulullah juga memantau para sahabat dalam jual beli. Oleh sebab itu dalam jual beli ini dituntut untuk jujur, baik itu jual madu ke atau jual cincin ke atau apa saja yang dijual, minyak wangi ke. Kalau ada orang di zaman baginda Rasulullah jual korma, dan korma itu ada menumpuk meninggi macam inilah, korma ini nampaknya kering. Nabi nampak ada kesan basah, kemudian Nabi masukkan tangannya ke dalam korma itu, diambil yang di dalam, didapati korma yang di dalam basah. Kata baginda Rasulullah, apa ini? Kata Rasulullah, kena hujan ya Rasulullah. Kata Nabi, kenapa kamu tidak letak yang kena hujan itu di luar, supaya orang yang membeli tahu kalau korma ini basah. Karena timbangan korma basah dengan korma kering berbeda, sehingga pembeli tidak tertipu ketika ditimbang itu kormanya korma basah depan mata dia. Kalau dia redha ya sudah. Man ghasyana falaysa minna. Orang yang menipu maka dia bukan golongan kami, kata baginda Rasulullah. Faham dong? Menipu bukan hanya dalam jual beli yang timbangan, jual beli dalam yang bukan timbangan pun juga. Mau ekspor import, mau jual beli rumah, mau jual beli kereta, faham tu? Yang ini kereta ini top 10 contohnya, pakai 2 hari banyak masalah. Padahal dia tahu banyak masalah, tapi supaya dia tipu pembelinya, faham tu? Termasuk juga dalam menipu semen, bangun bangunan, semennya berapa, sudah klaim lebih. Man ghasyana falaysa minna. Yang menipu bukan golongan kami, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam ini surat namanya surat Al-Mutaffifin, merujuk kepada umatnya Nabi Syuaib yang tidak jujur dalam jual beli.
Dalam ayat itu ada dikatakan orang yang menjual beli tidak jujur, katanya tidak takut kepada hari kiamat, di mana hari kiamat semua orang yauma yaqumun nasu lirabbil alamin. Di hari kiamat orang semua akan berdiri di hadapan Tuhan semesta alam. Di hari kiamat nanti orang akan dibangkitkan daripada kubur masing-masing dan akan berdiri, tidak ada ruang untuk duduk. Dalam keadaan berdiri, kata baginda Rasulullah, jarak antara orang itu dengan matahari 1 mil 1 batu. Kita pergi ke Jazirah Arab 50 darjat saja, orang sudah pasang aircon tak keluar daripada bilik. Kalau boleh dia berendam dalam swimming pool karena panas sangat. Tempoh hari anjuran untuk tidak keluar daripada pukul 10 pagi sampai pukul 4 petang, karena itu adalah momen yang paling terik pada panas matahari. Berapa orang dia terkena panas matahari pergi sholat Jumat di kawasan itu, tak ada bumbung yang menangis, balik hotel terus dia pening kepala. Berapa jarak matahari kepada orang itu? Nanti di hari kiamat 1 mil 1 batu. Macam mana bayangkan? Tak pecah ke otak itu? Tak hancur ke? Masa itu tak ada hancur, semua pada manusia kekal. Sakitnya ada, hancur tidak. Itu keringat akan mengucur daripada tubuh badannya bergantung kepada amalnya. Keringat pun akan bertakung mengikut amal. Kata baginda Rasulullah, ada keringat yang bertakung sampai buku lali. Ada keringat yang bertakung sampai hiqwai. Hiqwai itu pinggang. Ada keringat yang bertakung sampai kepada mulutnya sini, selari dengan dia punya telinga. Jadi dia kalau dia berdiri dengan kaki biasa, semuanya itu rapat dengan tanah, dia boleh tenggelam dengan keringatnya sendiri. Sehingga terpaksa dia berdiri dengan jari-jarinya supaya tak masuk keringat kepada mulutnya atau kepada hidungnya. Selama itu dia akan berdiri. Bergantung kepada keadaan amal seseorang nanti di hari kiamat. Orang semua berdiri ini, dia berjiran. Bukan berjiran, dia berbaris macam itu. Subhanallah, nak bayangkan macam mana duduk sebelah, keringatnya boleh bezo, bergantung kepada amal. Tak akan bercampur keringat si A dengan B walaupun dia rapat keduanya. Yang namanya air itu kan boleh menyatu kan, namanya air, mana boleh dipisahkan. Duduk sebelah-sebelah, keringatnya boleh tidak bercampur. Macam mana? Itu gunung lautan yang dibelah oleh Nabi Musa itu kan sepatutnya air itu sifatnya kan menyatu. Ini boleh dibelah, tidak menyatu, orang boleh lalu kan situ. Tak ada perkara yang susah bagi Allah Subhanahu wa taala. Fil hadis di hari kiamat nanti ada orang yang keringatnya sampai kepada ansaf udhunai, sampai kepada pertengahan telinga ini. Ini sampai ke sini, sampai ke hidung. Sehingga ada begini tuh. Masuk sedikit tenggelam dengan keringatnya sendiri. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah. Semoga Allah Subhanahu wa taala lindungi kami itu. Dan masing-masing itu berdiri menunggu giliran dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Masa dipanggil itu bukan ikut ini daripada Malaysia semua kumpul, tak ada. Tak ada. Masa itu dah tak ada negara dah. Semua kumpul. Berapa bilion, Allahu a'lam berapa bilion. Sekarang saja sudah 7-8 bilion. Coba bayangkan 7-8 bilion kumpul dalam satu tempat. Nak tiba giliran itu siapa dulu akan lalu dipanggil? Yang nak tunggu berapa lama? Belum lagi umat terdahulu berapa bilion? Belum lagi akan dilahir masa akan datang. Kecuali orang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, yang dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah golongkan kita dalam golongan orang tersebut ya Rabbal Alamin. Semua bergantung dengan kita punya amal. Walihada kata Nabi, di hari kiamat nanti akan dibangkitkan orang dan akan keringat akan mengucur daripada tubuh badannya sendiri karena matahari itu dekat. Ada yang sampai kepada
pertengahan telinga. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah. Surah Al-Insyiqaq. Bab qouli ta'ala fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Wa bihi qala an Aisyah radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laisa ahadun yuhasabu illa halak. Wa baqi al-hadits taqaddama fi kitabil ilm. Surah Al-Insyiqaq bab 77 firman Allah Subhanahu wa taala, maka ia akan diperiksa dengan pemeriksaan yang mudah. Diriwayatkan dari Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, tiada seorang pun yang dipanggil untuk perhitungan hisab kecuali bahwa ia akan binasa dan dimasukkan ke dalam neraka. Akhir dari hadis ini telah disebutkan dalam hadis-hadis tentang ilmu. Babu qauli ta'ala la tarkabunna tabaqan an tabaq. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala la tarkabunna tabaqan an tabaq halan ba'da halin. Qala hadza nabiyyukum sallallahu alaihi wasallam. Bab 78 firman Allah Subhanahu wa taala, kamu pasti menjalani keadaan tingkat demi tingkat di dalam kehidupan di dunia dan di hari kiamat. Diriwayatkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma mengenai ayat kamu pasti menjalani keadaan tingkat demi tingkat dalam kehidupan di dunia dan juga di hari kiamat. Maksudnya dari satu keadaan ke keadaan yang lain. Ini disabdakan oleh Nabi kalian. Naam. Surat Al-Insyiqaq, Al-Insyiqaq artinya terbelah, merujuk kepada langit akan terbelah bila berlaku hari kiamat. Idza samaun syaqqat, bila langit terbelah, yakni akan runtuh dan hancur langit ini. Nampak kita gah langit di atas itu kan, umurnya lebih lama daripada cakrawala yang ada ini, daripada seluruh planet. Langit ada dulu sebab malaikat dicipta dulu, dan tempat malaikat adalah di langit. Jadi langit ini lebih lama umurnya daripada makhluk-makhluk yang ada di bawah langit. Walau bagaimanapun juga nanti dia akan hancur ini langit. Idza samaun syaqqat wa adzinat li rabbiha wa huqqat wa idzal ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat. Diberi nama surat Al-Insyiqaq merujuk kepada langit yang akan terbelah, menunjukkan hari itu akan terjadi atau peristiwa itu akan terjadi di hari kiamat. Hal ini menuntut kepada kita iman. Berita tentang langit boleh pecah, boleh hancur, boleh tidak lagi wujud. Macam mana nak gambarkan? Kita pun tak pernah tengok langit itu. Kalau sampai ke langit itu, daripada bahan apa langit itu? Besi ke atau plastik ke? Wallahu alam. Siapa yang boleh tahu itu? Yang pernah pergi pun juga tak menceritakan. Rasulullah tidak mengatakan langit daripada bahan apa, hanya diberitahu langit saja. Tapi di situ ada penghuni, di situ ada pintu, di situ ada Baitul Ma'mur, ada tempat malaikat tawaf di situ. Di langit pertama ada Nabi Adam, langit kedua ada Nabi Yahya, dan terus sampai ke atas sampai Nabi Yusuf, Nabi Musa, Nabi Idris, Nabi Ibrahim, ada di Nabi Harun, mengikut kepada peringkat langit masing-masing di situ. Berarti ada tempat yang di atas langit ada namanya Sidratul Muntaha. Semua itu menuntut kepada kita iman. Kita tak tahu macam mana bentuknya, apa bahannya, daripada apa. Akal tak boleh nak menjangkau semua itu. Hanya yang boleh menjangkaunya adalah hati dengan iman dan percaya, tanpa mengetahui detail. Kita beriman syurga ada, tak tahu detailnya macam mana. Kita beriman neraka ada, tak tahu detailnya macam mana. Kita beriman malaikat ada, kita tak tahu detailnya bentuknya macam mana. Kita beriman timbangan ada, kita tak tahu macam mana detailnya. Semua itu menuntut kepada kita iman, dan ini yang ada kepada muslim dan mukmin. Tidak semua benda boleh diserap oleh akal. Bila sampai kepada hal-hal dalam syariat yang wajib kita imani dan kita yakini adanya, itu yang bermain peranan bukan lagi akal, karena akal tidak mampu untuk menyerap. Yang boleh memainkan peranan adalah percaya, yaitu iman. Itulah keistimewaan yang ada pada orang mukmin, yang tak ada pada orang yang hanya bergantung dengan akal fikirannya.
Alhamdulillah, kita bersyukur karena diberi oleh Allah Subhanahu wa taala iman, percaya kepada hal-hal yang ghaib. Katanya di sini fasawfa yuhasabu hisaban yasira, yani fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Orang-orang yang menerima kitab dengan tangan kanannya maka dihisab dengan hisab yang mudah. Kalau hisabnya mudah bermakna dia selamat, ya kan? Kalau hisabnya mudah berarti dia selamat. Tapi dalam hadis ini dikatakan Siti Aisyah bertanya kepada Rasulullah setelah Rasulullah bersabda, "Laisa ahadun yuhasabu illa halak." Tidak ada orang yang dihisab oleh Allah melainkan orang itu akan binasa. Bagaimana orang dihisab akan binasa? Sementara ayat Allah berfirman, yang dihisab orang yang menerima kitab dengan tangan kanan maka dihisab dengan mudah, artinya selamat. Macam mana orang dihisab itu akan dikatakan binasa, sementara ayat berbicara orang yang dihisab dengan mudah dia akan selamat. Nabi bersabda, "Man nuqishal hisab uzzib." Orang yang disoal siasat oleh Allah, soal siasatnya itu adalah merupakan azab, belum nerakanya. Coba kalau orang dipanggil oleh SB, Special Branch panggil, dapat surat, tengok SB Allah, langsung pergi beli air. Apa kau punya silap nih? Dia takut, ya kan? Wala panggil oleh SPRM. Faham tuh? Ada baru makhluk yang panggil, yang hukumannya mungkin penjara. Soal siasatnya masuk dalam ruang itu soal siasat. Soal siasatnya itu sudah menakutkan. Demikian di akhirat nanti orang yang soal siasatnya itu sudah merupakan satu azab. Menuqishal hisaba uzzib. Orang yang disoal siasat itu adalah orang yang diazab. Jadi antara ayat dengan hadis ingin membahagikan dua kategori. Yang pertama adalah orang yang disoal siasat dengan ditegur tanpa dipersoal untuk dihukum. Jadi ada soal siasat namanya al-aradu wal-itab. Al-aradu wal-itab, orang yang disoal siasat oleh Allah tapi dimaafkan. Orang soal siasat oleh Allah tapi ditutup, tak ada orang yang tahu soal siasat itu, dan dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala soal siasatnya. Ini termasuk daripada orang yang dihisab oleh Allah dengan hisab yang mudah tadi. Semoga Allah menggolongkan kita dalam golongan itu. Bahkan kita minta tak payah soal siasat dah, hatta yang mudah pun juga, insyaallah. Yu'amilullah lana bil ihsan la bil imtihan. Qal ya Rasulullah, kata Siti Aisyah, berfirman dalam Quran akan disiasat dengan siasat yang mudah, yakni dia akan selamat. Kata baginda Rasulullah, dzalikal ardu. Orang yang disoal siasat dengan mudah itu bukan yang disoal siasat untuk dihukum, tapi soal siasat untuk ditunjuk kesilapannya tapi dimaafkan oleh Allah. Itu orang yang disoal siasat dengan siasat yang mudah atau ditunjuk oleh Allah apa silapnya untuk dihapuskan. Galfil hadis dinyatakan nanti di hari kiamat ada orang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala untuk disoal siasat, tapi diturunkan tirai, sehingga orang berada di padang mahsyar tak nampak dan tak tahu dan tak dengar apa yang berlaku pada soal siasat Allah kepada si fulan tu. Fulan, kau ingat hari ini jam ini kau buat ini? Dia betul ya Rabb. Kau buat ini, buat ini. Betul ya Rabb, yang aku. Sampai akhir selesai, katanya semua tadi aku hapuskan semuanya dan digantikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Dibuka itu tirai, ini orang wajahnya berceria, wajahnya bercahaya, gembira, tanpa ada orang tahu siapa apa yang berlaku di dalam itu.
kecuali Allah dengan dia. Soal siasat seperti ini, inilah yang dimasukkan hisaban yasira. Hisabnya mudah. Hanya ditunjuk dia punya silap, tapi dimaafkan, tidak dihukum. Yang kedua yang binasa ni, bila di soal siasat untuk dipastikan adakah dia betul yang dilakukan antara yang baik atau yang tidak baik. Hatta umpamanya dia semuanya baik sampai penghujungnya, soal siasatnya itu sudah menggemetarkan orang itu. Yang disoal langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya dikatakan man nuqishal hisaba udzib. Orang yang soal siasat, soalan itu sudah merupakan satu azab. Paham tom? Jadi ada dua kategori soal siasat atau hisab. Yang pertama hisab yang mudah, yaitu ditunjuk salah silapnya tapi dimaafkan. Yang kedua adalah soal siasat yang membinasakan, yaitu bila ingin dipastikan perbuatannya itu melayakkan dia untuk selamat atau melayakkan dia untuk dihukum. Beza orang di soal siasat akhirnya dimaafkan. Dia ada salah tapi dimaafkan. Ada orang di soal siasat ingin tahu betul atau tidak ini. Kalau betul dia selamat, kalau tak betul dia dihukum. Maka soal siasatnya itu sudah merupakan satu adab lain daripada hasil daripada soal siasat tersebut. Faham dong? Oleh hada di antara doa yang warid, ya Allah hisablah kami dengan hisaban yang mudah. Tapi kita kena minta, ya Allah masukkan kami syurga tanpa hisab. Kalau mesti dihisab yang mudah lah. Tapi minta masuk surga tanpa hisab dulu. Kalau dihisab paling tidak malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Awak senyap-senyap ya. Awak sembunyi. Awak pergi sini tak orang tak tahu. At least kalau dibuka semua itu takkan kita tak malu. Ya kan? Rabbal alamin ya Rahmanu ya Rahim salli Rabbi wa sallim ala khairil mursalin